Omnye uze kule ndawo okokuba sekulungile uzokuxoxa. Okokuba ngoku uyadlala endleleni uzoko wenu wonke uza kubulaleka. Intliziyo yakhe yothunqi yona. Lo mnyaka ufika ixesha loba mawukhuviswe kamnandi.